Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Papagayam kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Biyernes 5 ti mabilang iti bulan ti Mayo 2023. Manibod iti NR Online, may danon manin ka na kayo, ti sabali pa parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Ni Robert De La Cruz. Kadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi kada kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Irideting nga malem maikapat apo ngentay panangituloy tapno may basa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Jumedes. Ngem kasangwanan yan tayo itultuloy, ti panakaibasa ti surat ni Jumedes, agyaman tayo karig ti sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin ken ni Mrs. Larina Agustin na manipod iti Toronto, Canada. Thank you very much kay kada Mr. Ray Villanueva iti California, Estados Unidos. Ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumal ni Ilocos Norte. Ni Mr. Jewel Centillas, manibod iti Maui, Hawaii. Da Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin iti Toronto, Canada. Thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Kastamit ken ni Ma'am Esmer Galisinawa, manibod iti Barcelona, Spain. Agyaman tayo ken ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag, Siray. Nadariklik na inyo apo iti bagiyo, ket yung apo iti pakonsultar ti doktor, mapan ti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company, nga masarakan ti 48A, Kabungaan North, Lawag City, laudin laing apo ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti kayat nyo patakdirin na pasdek, asistiran na kayo, iti na yung kalintigan na presyo, ti TMT Construction Company, babayan di pa nang imaton, ni Honorable Telvin Tapawan, kaming di konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Condition Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, at daan ka rin nagkakalay nga aircon technicians, tapnornusan da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Kinagyaman tayo iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, magatang dati po ti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, at daan raman nga di mun tumalipatan. Kukwa kinot matunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Dahito yan, tinuro di kiti agisem, karidi daan na lugan, wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin, di ba nagsukat ti DRT Auto Restoration, manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito, ngaramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Agora, ambil lang. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses.
Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit ten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. At tuyan tituloy, ti panakaybasa, diri surat nga nakaypalaunan, tinapalabas ti biyag, kenayak, ni Pagayam Teo Jumedes. Bayat ti panaginin nagekmi kini Cynthia. Nagsayamasam tinidumdum mga bara. Eri si bubukel abagik. Pagayam ko. Awanin makaigawid kari di dua nga imak tapno agdakiwas. Iti kinababae pakairamanan ti si bubukel abagi. Ni Divina, wenno, ni Cynthia, mano. Dito'y nga nagpabusoy ni Cynthia. Nga kasla mariknak. Nga paggayat na metnuan niya digiti aramidik kenkwana. Aging kabsat nga, jakon na igawid pay, ket siya ko na mismo, tinangletat iti butunes, ti pantalon pakaramanan ti blouse, ni Cynthia, Manong Robert. Awan met ti reklamo, tunggal agkak ikidem na digiti matana, tunggal iyakar ko digiti bibig ko iti tinged aging gana iti barukong. Mangig ko tinauneg nga asog wenno yaangis na, Manong Robert. Banag nga adadangan ng bitag iti riknak. Tapnon ti kasta ipatungpal ko ti kalikagom wenno epek ti mawaw ariknak, Manong Robert. Wen kabsat. Nagpabusoy ni Cynthia iti daydi agundaway. Aging pagayam ko nga, adda kami niti kangitingitan ti panagkanaik. Serserkekon, ti lubong ni ragsak, babae niti bagi ni Divine. Nunod, bagi ni Cynthia, Manong ko. Iti kasta nga sitwasyon mariknak nga arig na lumumlum. Dagiti atitidog ako ko. Ni Cynthia iti bukod ko. Ngem saan niya nakaumanay ti mariknak kasakit. Tapno, isardeng ko ti aramidik. Pinilit ket pinilit ko nga serken ti kukayap ti kinababae ni Cynthia, Manong Robert. Dita kabsat kaya saan niya mailadawan nga ragsak. Tinarik na ti si bubukil na bagi. Dita kabsat nga kasla na pagustuhan ti amin nga kaungan. Ti bagi gapo iti ragsak nga imet ni Cynthia ken inbuyat na kanya. Ngem maysa tinaka kasla saan nga nakapapati para kanya. Mamati ka man wenno saan. Editawin idin ni Cynthia nga 28
Agtawenak na ti din ti 20 ketupat, Manong Robert. Dita kabsat nga, napaniknikak. Nga ni Cynthia ket may sapay laeng, abirhen. Tinapao ta panaginayat, nagkumot ni Cynthia, Manong Robert, nga kasla saan na nga maipereng dagiti mata na kanya. Pinilit ko ngayon linukais ti ules, ngayon kumot na iti rupa na. Pudno ka diti, napaniknikakin ka. Anya dita, simong bat niya magluluwa, damom ti makinaig iti lalaki. Anya ngamin ti amom. Gapo ka dito na ibagakken ka idi nga dana anak ti kayanayat ket ti amom ket pabusoy kun ti kinababaek. Ti amom ket napukawen ti respeto kiti bagik. Saan? Ingkarik nga ti lalaki nga pangisagutak wenno mo na nga makaalay ti kinababaek. Ket ti lalaki nga mangikalay sa kanya. Angin, ti kalay sa takit napilit talaeng. Napilit talaeng gapo iti tulag di kiti naganak kadata. Aping pabusoy mo ti bagim kanya. Aapay nga, siyak ti nangisagutam iti kinabirhen mo, Cynthia. Diyak mga sumbatan. Basta may mesa ti nagbali na karik ti bagik. Ti lalaki nga umuna makagunod ti kinababae. Ket iso ti lalaki nga mangidatag kanya kiti iti altar wenno mangikalay sa kanya. Mabalin nga gaputain kalay sa na. Iso nga diakon na igawid tirik na. Wenno mabalin nga inted ko ti amin ko ken ka Diomedes. Gaputa ay ayaten kamet. Tirik na kitinangeg ko nga pinuna ni Divina wenno ni Cynthia nga ay ayaten namin, Manong Robert. Inarakot ko dito itinairot, Cynthia. No parpar mo tanetoy, wenno no agdardarip depak jakon kayat ti makarinig. Jakon kayat ti malukag takno agtultuluyan dito nga nasam itadarip de. Oresya, mariknak ay ayaten kami unay-unay, Cynthia. Inarakot nakmet ni Cynthia iti nairot, Manong Robert. Ket dito'y nga na idinnes manen ti sila lamo-lamo abagimi iti daydi abundangan. Pinilit ko nga inutob, edinaundaya panawin. Tiriknakin ka. Kinunkunat nga awan ti ginapay suna ti mariknak no addaman mariknak. Gaputa, bunga laing deto'y siguro iti tulag di iti naganak kadata. Ngem di naglabas nga panawin ti nakitak nga kinasimped kinagagit. Aglalalo iti napaniknikak nga sikakit may sa abirhen. Nalmesin na namin pinsan ti kinagpao. Nalmesin niya namin pinsan ti riknakin ka. Masigurado kung ti amin. Masigurado kung ti kay papanan ti napalabas wenno ti kalman. Ay ayaten ka, Cynthia. Kasta akmet. Inililiw ko idi nga. Adda di kiti nasasamit abalikas. Nga iturong mo kanya. Ngayon mabaling kinunak nga talaga nga awan tirik na. Umunain inauna aklo edad ti pagsasalitaan. May kadwa, titulag, ti tinaganag ka na.
Ngem gaputa, jak na igawid tiriknam tapno ikutanap. In pabusoy ko tapno may kan kay papanan. Tinalimed na panagayat ko ken ka, Jumedes. Kasla na iputipot tinalagda akadena, nga awan to ti makapekka, Manong Robert. E di nagbaetan ti bagimi kini Cynthia iti day di agundaway. Binuyugan deta ti panagarubos dagiti luluana, nga uray siyakit na ibuyog. Nagluwa akmet, apay-apay Diyos ko, nga italang ay buksilam ti pudno nga ayan. Apay-apay ngayon paidam mo tinaglaba sa panawen. Tapnong kumatikas takit binigkes na kami ni ayat ka rin mo unapay nga aldaw. Saludsud ko iti Diyos. Saludsud nga mangituntunda kanyak. Iti nagpay dumaragsak iti day di agundaway. Manong Robert. Iti day di ang nagpatnag kaslawan ti turog mi ken ni Cynthia. Iti baet di kiti ado nga balikas. Lin na ilo. Di tanto manen nga mainaw ni ragsak. Di tanto manen nga kalay atin minilangit. Manong Robert. Kasla di ba uma ti bagi? Kasla di agrakaya tirikna. Iti day di ang gundaway. When kabsat may dumak unay tiragsak nga inpaay ni Cynthia kanya. No yarig ko, when no ikumpera kiti ragsak, nga ipapaay ni Divina kanya, no adaki di balasyo tao. Tikaya nayat ko nga, sosyal. Ken, kaslawan ser-ser di ti kinababae na. Maigidiw maunay ken ni Cynthia. Nga tinexpektar ko ken, na ikutanen nga imuna ti sabali a babae, sakbay na siya. Nupay kasta bayat ti panangut-utob ko iti pasamak. Mabalin nga induron nak, tinagbalin nga eksperyensya ken ni Divina. Ngamin na day din dagiti gundaway, nga sapsapulek ti panagkanaig mi ken ni Divina. Ket mabalin nga ti kaadda ni Cynthia di sibay ko, ison tinang ipapasak, iti nagpayduma ariknak. Nga dita nga tinangitunda, wan dita nga naitunda, nga naawatak ti pudpudno nga ayan. Nabigatan kami nga napno ti bibig mi iti isem, Manong Robert. Agingga nga inangaw ko ni Divina. Oh, anya ti mariknam. Sika anya ti mariknam. Nakapsuta. Nakapsut ka. Wen, o anya mit nga ron ti ekspektarim nga mariknak. No di nakapsuta, napuyata. Inuyat nak, binannog nakpan. Kinunana nga kasla, makiang-angaw ti panangmatmat na kanya. Inarakop ko ni Cynthia, ediday di nga gundaway. Ket dita kabsat nga inulit-ulit ko, nga maniko dita, isulaing ti babae nga pakai, san-ekan ti panagkita, pakairamanan tirik na. Sapay ko matamatungkal mo, di kita nga ibagbagang. Napaniknikam no, asinoa. Sikat ti kaunaan nga lalaki nga nakagunpod ti kinababae. So nga, masigurado mitan nga nadalusa. Nupay parparmata akalaysa, wenno, aramid laeng ti katulagan ti panagkalaysa ta. Sigurado ka nga ti babae nga eng kalaysam ket nadalos na parnaw.
data ti pagkarit ko keng kajumees. Mamati ka. Mamati ako. So nga, saan mo ka din si Dirno? At daman pa nagdudwak keng ka kariti mo na aguntawa. Saan mo kuman nga si Dir? Imisem laeng ket kinunana, agsidsidirak ka di. Saan nga agsidsidir, Mr. Balikbayan? Ibagbagak laeng ti kinapudno. Nga data ket mismo nga mapaniknikam. Alawenen, si Kamet, tawagan mo di dito kakabsat ko ta. Agtadaron tano yun iti restaurant, dito nga hotel. O iti driver. Bueno, pahayapam to niti bellboy ta. Mapanta yun iti panganan. Agawid tayo mitlayin to numalem. Sigurado nga gawid tayo ito numalem. Bueno, agpasyar tayo ita, ag-shopping tayo, then agawid tayo. O sige, no isuti ko nam. Sikat ti taya, sikat ti boss. Duatan nga boss. Siyak ti ari ket sikat ti reyna. Anya pilaing aya. Kinunak. Tinawagan na nga ron ti dua kakapsat ko ket dita nagdadanon kami iti panganan Manong Robert. Irigad nami kariti napipintas nga view no lugar ti syudad ti Bagyo nga nagpasyar, Manong Robert. Makikita kiti biyang di ti dua kakabsat ko nga kasda na maburburtsaan. No apay siguro kunada nga itakit kasla sa anen nga agsina ti dakulap mi ken ni Cynthia. Wen manong nakairirot ti panagpimpinnet pet mi ti dakulap bayat ti panagpasya-pasyan mi. Ngano adda digiti lugar nga kayat mi nga pangalaan iti retrato wenno ladawan. Agin narakop kami. Adda pa yan ti beso-beso wenno lips to lips. Saan nga maumput ti kasla agsalsaludsod nga panangkit kita digiti dua kakabsat ko kada kami. Agingga nga nakadanon kami ti may sa pagmeriendaan ket nagkakalamisaan kami nga upat. Dahil di dua kakabsat ko ken da kami ken ni Cynthia. Ape nga kasla sinsintiren da kami. Kinunak, nagdumog digiti dua kakabsat ko ket saan da nga nakasao. Ape nga di kayo makasao. Siguro mapaspasil kayo ti makita yo nga kina sweet me kani manang yu Cynthia na. Nagbuses ti maysa kadigiti dua kakabsat ko. Talaga manong, dati ket saan kayumit nga kasta. Ita ket arig na kutunin kayon. Kinunat di maysa nga, dito'y nga nagkatkatawa met ti sabali pa nga kabsat ko. Kasla mababainan ni Cynthia gaputa lumablabagay ti daydi nga gundaway, Manong Robert. Tapno'y bagak ka na kayo. Asawa ko ni Manang yu Cynthia. Iso nga, noanya ti kayat ming aramiden, nawaya kami mga maramid. No aramiden mi ti aramid di kiti agasawa, nawaya kami, gaputa agasawa kami. Simong bat ti maysa, dimet aya tulag lang, digiti parents ni Manang Cynthia kenda papakin ni mama deto nga mapaspasamak kada kayo. Nutulag lang kas pagarigan. Awanin bibiyang yu titulag ket inpay sumi. Mawatan nyo. Kinunak, nagkinita da sa da nagkatawa sa da timmakder, inarakop nak ti maysa, ket inarakop met ti maysa, ni Manang nga Cynthia. Congratulations, Manang. Kinunat ti maysa. Manong congratulations kada kayo, Congratulations. Maragsakan kami unay. Ti kinasayaat ni Manang Cynthia ken kinasingpet na. Amok nga saan ka nga nagkamali. Saan ka pulo sa nagkamali nga nangayat wenno nangipudpudno iti tulag para kada kayo. Mamati kami ti kinasingpet ni Manang Cynthia. Amom kadi nga, sipod na pang kay Jibalasyo tao, saan niya rumwar no saan na kami ang kadwa. Awan digiti papanan na nga saan na mangikuyog ti maysa kada kami. Ngem no, agitrit iti pangan, mapan kami nga dua. Uri laing makitsenda manong. Masapul nga dalata kadwa ni Manang Cynthia,
amay sa kada kami. Patyen na kami. Honest man. Kinunana ket dito'y nga inababrasa na kami, dagiti dua kakabsat ko. Dito'y nga nakita nga kasla napukaw ti panagbain ni Cynthia. Ket nagbalin wenno nasukatan ti bain, iti makita kinaragsak ti rupa na Manong Robert. Papagayam kasamanan niya tuloy tayong ibasa diti surat ni pagayam ti Jumedes, agyaman tayo ka dito sumaganad. Maraming salamat yan ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Spain. Ni Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Ni Mr. Jewel Santillas, manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Da Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, iti Toronto, Canada. Thank you very much si Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Babaen kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, iti Santa Maria, Estados Unidos. Kastamit din, nagyaman tayo di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. TMT Construction Company nga masarakan di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan niyo ako yung tunubigat, iti sa balik pa yung weekly draw para iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Tunubigat apo, aldaw ti, wino tino sa nga bigat ko na kuma, 7, aldaw ti Domingo, isunto apo ti maysa kada iti upat nga maudin nga weekly draw sa ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza nga pangabakan nyo kada iti kakadakkel nga premyo. Ti first, second, and third prize para iti weekly draw, umawat di mga bak, iti imported goods. Sidinto nga da sa nga pulo nga entry sa po nga babunot para iti sa nga pulo nga consolation prize nga sag to 200 pesos. Awan sa baling aramidan nyo, tapno may kang kayo ti gundaway, wano chance ang mga bak karita kakadakela pa premyo, mapanagupa kariti cottages ti Blue House Beach Resort, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Tunggal may sa nga cottage nga makupar instant when yun sigida nga may kan kayo apo iti may sa nga Blue House t-shirt. Ken may kan kayo amin nga nagkukuyog, banipod kaubingan, naging gana ti kataingan, iti may sa nga raffle ticket. Iti stub ti raffle ticket, isurat nyo ti kompleto anagan nyo, kompleto ang address, kastamit din ti cellphone number nyo.
I-drop yo ti stub ket dito iti pakabunutan dagiti nagagasat nga winners iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Ento Mayo 31 isunta po ti panakaiswat tinindaklan nga grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos, ken adupay nga consolation prizes. So padaanan nyo, May 31, gagiyem kay Kamsat. Sakbay nga madanon ti May 31, masapul nga doon di kiti entry siyo, tapos ti kasta dakdakkel ti tsansayo nga mga abak, iti dadakkel pa premyo. So nga mapa nagbitsa po, agdidigo sini baybay, iti barangay 37 Kalayab Lawag City, awanin adwa po nga paspasikos, mapandiretso, iti Blue House Beach Resort. Dito ya po, agur-uray kada kayo, dagiti dadakkel pa premyo, babaeng kada Mr. Rexy Buyat, kani Mrs. Nancy Buyat, dagiti agtagikwa, iti Blue House Beach Resort. Laglagipen, no pa premyo di pagsasaritaan, iti dating nga summer, the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Nagbalin nga na maris ti aglawlaw ko, Manong Robert. Jack inexpectar aragsak. Ti, magunod ko, bayat ti panagbakasyon ko, weno mo na nga bakasyon ko, manipod balasyo taaw, iti day di nga gundaway. Saan nga nailimed kada papakin ni mama? Tinagbalin niya pasamak, weno, nang balkutin kada kami, kini Cynthia. Dahil kat babayan ti panangipadamag, di dwa akakapsat ko kada kwada. E di na minsan nga itatawag ni Papakanyak. Naragsakan ta, adda kanon makita nga pudpudno nga relasyon, e di nagbetan mi kini Cynthia. Huwag nga pa. Sigurado, talaga nga, nainlove akong kikwanan. Down to earth. Dahil tati, magustuhan. Adad na agbalin nga naragsak ti gayem ko, di gayem ko nga naganakin pa na no basta. Ipateg mo iti gusto ni Cynthia, anak ko. Ipateg mo kumay iti gusto. Balikas ti amak. Nagkariak met ipateg ko iti gusto ni Cynthia, Manong Robert. Inpadamag kumit ki ni Cynthia nga naragsak di iti naganak kanyak. Gaputa, nagkinaawatan kami. When no addan ti makunko na nga ayak, iti nagbaitan mi, Manong Robert. E di ba di kita ragsak simmang baylat ta ni parikot? Manong ko, no pay saan met ket di unay nga nadagsen. Ngem talaga nga buribur ti panunot.
Daytoy ket gapu iti saan kumitten nga pan nakapanunot nga agsubli di balasyo taaw. Jak metten mapanawan ti kunada nga alsong. Saan metten nga kayat ni alo ti mabibi wenno maulila kabsat. Agingga nga imabot metten iti 2 bulan ti makabulan la kumabakasyon ko. Binagbagaan nak ti amak nga masapul nga agsubliak tapnon ti kasta makasara ka kain sige iti pagtrabaho. Ngamin ket namnamain dan nga awanen iti pagsirka. Gaputa saan dakon nga awaten iti dati nga pagtrabaho Manong Robert. Ngem ti jak maawatan iti amak. No paibaga nga agsubliak no kasta nga agkidawak iti kwarta gaputa na ibusen ti balon ko nga nagawid. Insigida met mapan mangidrap. When no mapan mangiregreg iti kwarta ket income tumanen awaten ken ni Cynthia. When kabsat ko. Kasta ti nagbalin nga kinaragsak when no pasamak kanya bayat ti panagbakasyon ko. Agsubli ka nga minen di met ay halain na kijay. Aman ang kasanunod nga agsubli akit kasla mapirpirsay ti bagi ka makapanunot nga panawang ka. Diyak namin ang mukheng kakit. Anya manen nga siya. Diyak mo no anya ti inpakan mo kanya. Ginayumanak siguro. Kunak nga iyangaw. Oy, bastos ka Tilad ng ibagbagam. Anya ko mga gayumain ka. Nakabibiyag nga panawin nga nagtip-tipon tayo ti may sa akwarto. Api nga di ka ginayuma. Itakit din ti pananggayumak king ka. Sorry, Mr. Hawaiano. Kinunana nga yangaw. Nga di tanto manen nga kingkin natawa kami. Kastay ti kinaragsak mi karigdi agundaway. Manong Robert. Nagtungpal ti 2 ket kagudwa a bulan ti bakasyon ko. Wen manong, ore sa kidiket madanagan akmeten na manganta awanton ti pakastrekak na trabaho. Nagpinakada kami ken ni Cynthia nga uray saan ko kumakayaten ti pumanaw iti sidong na. Ngem tapno matungpal ti kalikagom digiti naganak kada kami. Nga makapan kami di balasyo taaw nga agpadpada ken ni Cynthia. Nagsubliak Manong Robert. Ket dita nga di pa nagsubli kiti lugar nga gapwa kundi di balasyo taaw. Nagsubliak manen nya kasla hardinero wenno para dalos ti arubayan ruarken uneg ti balay. Taykun kunada nga yard Manong Robert. Ngem ditoy nga inpasnek ko ti nagtrabaho gaputa jak kayat nga maawanan iti sustento ti ayayati ka babae nga ni Cynthia. Ngem madadamanen nga intundanak ti panaggagip. Idi ti maysa nga aldaw ket nagtawag ni Cynthia kanya. Oh, api nga nagtawag ka. Amok nga rabi iyo ditan. So nga timbawag aking ka. Api nga min. Sang ka di pengin padamag ti maysa kabsat mo? Awan tin padamag na. So metlaing awan ti reaksyon da. No kumano na ipadamag dang ken ka ket sigurado nga imbagadan nga na ibagada ken ka. Anya nga mindeta. Napan kami ti doktor kaditi kakabsat mo idi na minsan ngal daw. Ape aya anya ti kwem. Madangarot ti marikriknak. Ket anya ti kuna ti doktor anya kano ti sakit mo? Anya nga sakit? Sikati nang ipahay ti sakit kanya. Tilad nga ibagbagam Cynthia iwilaw-lawag mo man anya ti kayat mo asawen. Agusta na banugak nga napan nagyag sa agdalagsenak manong. Anya? Agdadagsen ka. Sukait mo sa wen. Nabatsyang ka, Cynthia. Wen, isuti ko na ti doktor. Agdadagsenak ka nung ken. Agtalon alawas. Kastaya. Iso di awid ko Amangan no iso. O, anya ti mariknam. Anya pa'y no dinaragsak. Oy, al-alwadam ti bagim Al-alwadam ti biyag nga deti sakluno. No, adda mapasama kinideta sigurado nga kagura ka, babalawin ka. Ay wen apo, wen. Kinunana nga, kasla makais-isem no ti buses ti bagi basaran. Agingga nga, ag-video call taman, kitain ka man. Kinunak.
In-on na nga ron ti camera manong Robert ket dita nga kaslaawan met giti tinagbaliwan ti langana. Tilatta na pintas nga rupa ni Cynthia ket isulat ta ti makita kiti mismo nga cellphone ko manong Robert. Agingga nga o sige ket ni mapana ko niti kwarto ta. Kaya't kun ti maturog no. Agalas 12 ti rabi dito yo. Api ngamin nga kastoy nga oras ti panagtawag mo. Siyempre, iso ti amok nga bakante ka, anya nga rod no. Di iso ti panangtawag ko keng ka. Amangan ta dinak masangon o dakay ti trabaho. Sige. I love you, Cynthia, an nadam ti bagim. An nadam ti agbalin niya, baby, ta biyag ko. When biyag ko. Kinunana nga Miss Isem, kenditoy nga, ipaypayapay nanti, aking kanawan nga, dakulap na. Nga kayat na nga sa wen, babayen, manong Robert. Kaasi ni Apo Dios, manong Robert, nadanon ti pan nakaipasngay, ti umuna nga bunga, ti ayanayat mi ken ni Cynthia. Ti ayanayat nga namuli, babaen iti tulag, dagiti naganak kada kami, manong ko. Idi tagmay sa titawen ti ubing, nga ni Rowena, wenno, anak mi nga ni Rowena, ing kapilitan manen nga nagawidak, manong Robert. Tapno atendarak ti bunyag ti anak mi nga ni Rowena. Ket napalalo manen naragragsak mi ken ni Cynthia. Dito'y nga inalami, digiti papagayam mi, kang ronan na digiti papagayam ni Cynthia, kas nanganak. Naindaklan na selebrasyon. Ngem talaga nga linabana kong tiriknak ken ni Cynthia iti dedi agundaway manong Robert. Ngamin ket di kun kayat ti imuna nga pasama nga nunamin mano nga in-extend ko ti bakasyon ko. Nagpinakada kami pakairamanan ti anak ni nga ni Rowena iti dedi nga gundaway. Ket nagsubliak manen iti lugar nga pagsapula. Impaspasnek ko pa iti nagtrabaho, aglalo di makastrike ako niti may sasabali manin na trabaho, manong Robert. Kasi ni Apo Dios, manong ko naalak ni Cynthia ken ti anak di nga ni Rowena, iti banlasoy taaw. Nagkukuyog da pa'y ket di din kaditi duwapay nga kakabsat ko. Ida kabsat, ada kami ni antito'y banlasoy taaw, idinto nga digiti naganak kada kami, ket isudan ti simublat dita pagilya na Pilipinas. Kabakbakasyon kulaeng iso nga nanggigak dito nga programa. Ket imbatik dito nga surat ngayon patulod iti nasao nga programa manong ko. Sapay ta, no may kari nga may basa, ket itagnak to, iti pan nakaibasa dito nga surat ko. Ipang ko ti husus tunganagan ko, pakairamanan ti account ko, iti dito nga surat ko. To'y pagayam mo nga, agyaman iti nga panangibasa iti dito surat ko, Jumedes. Paghayam ko Jumedes, thank you very much. Iti panagsurat mo met, iti programa tayo tinapalabas. Amo madudi kiti magagaran, iti panangibasa tayo kaditi surat mo. Ada kiti viewers nga, api nga di mo pala inlepas ko na di kalman ngem. Kas may sa apo nga mga edit kiti surat, haan niya napintas no ada digiti maumit nga parte na gagayen kay kakamsat amok ado digiti atindog diti surat di Jumedes gagayen kay kakamsat ya ken naornos iso nga kung kunak ka digiti viewers nga urayon nyo no ano ti pagmudwan ti istorya ti biag da Jumedes ken ni Cynthia kinun ko nakidikalman. Ayan, may saditan ni Ma'am Ellis, dita Bacara, Ilocos Norte. Kaya na dapat kita isabsabali papagayan na. Anyway, para kanyak, kasti prutas pagayam ko, no saan mo magangganatin nga purusen? Ti prutas ket urayem nga agluom, babaen iti panang luom, ti umiso nga panawen, nasamsam iti prutas. Ore ti arak, ti kano arak ket umimimas habang nga bumaybayag. Mabaling nga kasta tinagbalin nga pasama kiti biagyo ken ni Cynthia. Ti panagtip-tipel mo kaditi muno ng aldawa, nagbanag deta nga mas
nasamsamit ti panang purus mo iti ayat ni Cynthia. Kablaon kayo, sabay kumata, at adupay nga ragsak ti sumangbay kada kayo pagayam ko Diomedes, ken Cynthia. Dito nga rin na po nga pumakada kami, iti programa tayo tinapalabas, dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kanadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaing ang malim ti Biyernes, kim kasangmanan na po. Kablaon tayo manggayam iti happy birthday kay ni Engineer Venuni Coloma, ti Municipal Engineer dita San Nicolas, Ilocos Norte. Engineer, kumpadre, more blessings, more birthdays to come. Happy birthday. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.